¿Tu hijo rechina los dientes mientras duerme? Esto no es normal y nos está dando una alerta. El bruxismo es una respuesta del cuerpo ante el aumento del cortisol, la hormona del estrés. Puede ocurrir por sueño poco reparador, exceso de azúcar, demasiadas pantallas, problemas respiratorios o estrés emocional. No solo afecta sus dientes, puede disminuir su calidad de vida, generar problemas de salud y dificultar la concentración. El bruxismo indica que algo más allá de la boca debe ser evaluado. Si tu hijo rechina los dientes, no lo ignores, llévalo a una consulta profesional. En Alinea Dental Kids analizamos cada caso de forma integral, cuidando tanto la sonrisa como su bienestar general.